Gunung ba kunu bo hamtra kan khaya bo obo bajan kuna kobelanti kobe te kutha aso janai bota aso jana lamsogo by LD Kokborok tamo khaitong kaham latong tamo tamo khaitong tamo khaitong ai kisisa Seleman ba kisa LD khai nai manche bahai tong sari kisa by tungmani mar ong tongkha satung tungmani mar tabu market tungo fen nobarok bo tu situngo nobar bangma phaya mia jon market tungkha din tungmani marongo taijing phungo kisa wati phainana hayong kha wati phaya maida chakha maisa kha bayang nuke tamurok maisa kasa nuke tamurok maisa kha bai ang maisa kha Pathan phai tong go sini yang go pathan phai tong go yang go ase songo maise kha sinita danung
Sinia da nang bono pathan sabang ka sinima dia boroni pathan ka sinima dia bai ta mung hingke ta ma khona mane hayong do nge mung nge khona mana hayong sinima dia ongo da kaisa bologarang tamo kisa nung mana hay olemja Pelu Tripura se sini yang ni wong ta jami sorani sinika jami sorani sini yang ni waise puro malai nai bo no thana nai tong na tini da thangnai bo hingke hai lam sogo isneha no munai isneha nung tabuk tamro khai tong ka hamda tong monoparo malai mani ke sika sinika pathan ke siniya thangata amni bagai sinika bo tini da thangnai isneha tabuk tamro khai tong ka hamda tong jaga phai tong go jaga bo sajung da thang tai sab thang bini logyo bai bo sajung da thang tai sab thang bini logyo bo sajung da thang bini munai no na phai nani phai tongo bini munai ke boroba bini munai nongni yang pori tonga no